Ito. Ito ni Murupe, kaliling bupe magbisog. Baru kamu itu? Marua. Liling mau. Ano sa tiro ito? At lujo may supe may mahok kamura na liling kamu. Ya biasa mah itu. Nah mula menarik dia. Ini menong sama kerjuk itu. Marojek. Itu dia horo. Tong do kerjo eda muna itu. So ni mak bolong mula pas sekolah lah mana kerjo tujuh bunyi namoraan manuci gosok. Apalah ro itu? So naro kamu. Ngarong nusra kono ko mo. Itu, nang mga pesta kita. Nang ning marpesta. Ano kono ko marpesta oran. Now, kosok ko mo je bon ngarong mangontrak ko. Masuk dia itu. Ba kosok ko mo je bon. Ngarong mangontrak mo jam hepeng na. Keluar mau mesti je bon. Wah, lagi bisa nito tiba-tiba dok kono mo jige betul di mana kami tinggal. Para ko bote usang mo na me. Pokokna dua araw kosok ko kamu ngoro na malay. Enggak usah hepeng na. Ala nang sa 5 tahun dengan yang bukan dang mabayar kamu. Tapi adong ning mabayar kita hilala mapakton na dito. Parurang kamu ning mangingan yon dak yan ang dila kamu nang palapasi. Tes ni lain mo na. Barga mo na itong lain mo na ida. So itu. Selain nggak tinggal kami sumang na 3 tahun. Lalu kulit kami sa Jawan. Alikan itu. Takas ni perhadi itu kan. Itu sedih na masay madoko kami. Si mamu tinggal itu. Nang palabayar selalu menjaga jawin namu. Alam itu. Tapi itu sonari sono nene. Gabi di sungguh-sungguh kamu masalah bayar ni jam. Ang kurang disuruh muna masay itu. Tak tinggal di jobok kami. Bagoro nama saya mak. Basunari nga dong mangina ni Jawan. Mau sama kami peng na basunari tinggal kamu mak. Aturan na berpikir dong kamu itu oti. Sa 5 tahun dengan kamu gila udah kopi. Udah pula mabayar ninoko. Balay mo na itu karga muna. Budi maju itu. Beta masuk maju itu jauh jo. Dia jauh itu makata ita. Iwerin jo langsung non hurang dingkan. Dah, undang pula perlu masuk kau itu. Pokok nanung rokok nih, mak 2 orang tinggal kamu bajabon. Ngarong nama manginan ini. Aga itu. Kijam nih kamu tuh kami itu. Lupa itu ate. Tibu lah nonton itu ate itu. Au. Ku tahu do nama saya hol tama isema. Hol memperjokoko itu asa buhu sikol na tibu. Mula ate may tuhan. Di patu-patuhan do. Natapasite. Mata buso na kerjamu. Ala nang tabu do kerjamu itu gabe Roma tong lai madapot tabu tong natabu kerjamu. Aku dah kepengmu. Alis ko naman mo tuaw. Termasuk naman pang mangang jauh mo nun. Jauh mo nun. Alam ko mang napigpiga jauh mo. Etong nasingi, medyo kontrak ko kamu. Basta ko nun. Ba? Naasingi pa nga marisi eh. Open na porno ya, nga makan kontrak ko kana. Pokok nakaluar mau sa jawon. Nang bigsigo hatan nito. Suruh may ripupuso di barang-barang muna. Pakaluar tuluarong. Takbo mo lang perdula man to di bihamula. Minta tolong macam itu. Pasal bunyo kami tinggal di Sojo. Laso ko ni mapiate. Laso dong lang gotik dingot to itu sa nilang perjuang ko mo ito. Mangurok kon. Ulo pasi klok kamu itu mula di SMP. Saya masa ko tamat tamu kuliah sarjana. Tabo kerja mo lang sekolah mo ni. Tabo kerja mo ra rong sila iba dapat kamu. Sana mabilang mo ito. Cumitak sa ano ibang mo ito. Pabo na ako sa klok kamu. Ano pang gudo ko kamu nang sali. Takpalang sa ano ibang mo ito. Ali pasok bumajabon. Mungkin asing majungan rezeki. Kung kurang rezeki muna, arong jawumang na piga. Kami suksono do bibilit tuhan nun aparasonaryo. Jauh na ilang anong gabi. Sabi itu. Pasok, malos kami tinggal jauh. Jadi manok ko ay mo. Jadi manok ko nakaparanan mo. Nakamay mo. Giling-giling do be. Oh, dito. Uy, ngok di. Kamu udah pasti pulang ramah karena buyo sa pesono. Buyo marhipong mo. Buyo dapat tumusya matak ko na jago karejuna. Alison na kan itu. Perlu lu hepeng nga ko. Hari lagi butuh hepeng mo ay. Ning manamba aset kami. Jadi pokoknya tinggal lo kamu majawon. Nah jaro hepeng nyo nito. Tolong mo dito. Ikaw ba di binok ko dito? So may tinggal so ito. Nak bote. Pokoknya lo masih di sini sudah barang-barang mo na. Tinggal lo kamu majawon. Mau dilihat kamu perhatian. Kamu tong perhatian mo sa Aga, wala binok ko dito. Ito, tolong mo jo. Lihat nih, orang yang aku mereka kami ni kugusun. Ya sorong loro lang go. Otik. Perasaan nito on. Tiga tahun itu aku paguluhuru. Aku pas sekolah satu ni sarjana. Saudara rumah ni personal mami baik tapi. Ito yung mata eh.
Sa guru itu hani man namang sungod di. Gusto ko niya may loko na kimongchok na roy ito son. Poko na ikumpida na meditasi mo. Jadi, ang gusto ko nilo HP, bibita lapid ka. Apa yang kau dengan kita ngocok. So, ni para hipingon mo ang kusol na rin HP. Bah, nasa dyan, pipidal ako. Aida, ito. Buk ka dyan. Isim-siri naman ito piye. Meron mo siya meron. Oh, tayo. Ada HP. Masuk ada tu siapa dia dah. Dang pala masuk kau. Edang di pawai tu horo tu na suruh kamu pindah saja pun. Di pawai dia. Apang do pas dang pindah dia mo. Nangarong mangingani on. Tu dia mahami pindah dia. Lem maju tik tu hami dia. Samar pikir jo hami tik. Dang boy nganiku. Mulu boy be borginok kamu keluar saja pun. Alibul dang boy borginok marso ketulen keringanan. Iko keluar dom saja pun. Atong mulu songoni dia. Itong marunga makatayate asa huwora. Pocho, alu si Jenero stokin. Aduh Pito, beta masuk masih tujuh bagus kita. Dang pula perlu masuk. Ewas yang jari kamu keluar sejauh. Aga itu, tu dia mahami pida itu. Ayo maju hari main ngai jauh. Aw itu. Hatamu dono hingot nama saya. Doh tong lai ima jujui hami sama kamu tinggal. Una pala mangontrak kamu. Asal mah dijaga kamu. Dinggat jawi unang kosong. Ini kamu. Apa son ari kim son debek kamu tu hami gabi disuruh kamu habis jabun. Bisa sida ujui deh kata kamu sini ujui. Sunnah hari doning perlu hami hepeng ngai pokok nangi jalu hami hepeng seneng manginan yon. Boludang boy hampur nginok kalur sejebon. Marso paling lab ikut kalur doham sejebon. Tolong maju itu, dah suasir lah Amerika kami. Ngulang anggo pala 3 bulan na yun, judah. Asa julu marhusor, jumar pikir kami itu. Tolong maju itu ko. Dah nga sini mo, 15 tahun nga huli ko gratis tinggal di Jabon. Sunari manukun naswa sini mo. Pokok na bulang boy ang kalor borginon marso nganik ko. Unang bisi po hupatuluh haliuran ng makatay sa nguni. Itu. Songo do pe balos ni hoda po tate. Dingak ko bato sa lilingon. Sibuto ho masuk di perjangak ko to sa lilingon itu muli sinasikko la. Muli ho na masay isin mga lupi ho. Alas nga mapebek ko to ho. Tole malam mak. Mulang do pe dapat tamin ng mga nya namin di boning suruman marsugot. Ang kami sa kami tinggal. Anak ko to kami tudi kami lao itu. Dahil kepeng namin guling mangontrak. Ning mula pa kami situ tadang mungkin bekan. Song ni mabinon di perjalanan toy mah itu. Lo mau masuk di minum kami, ang kami sudah kami tinggal. Besok kamu. Sebarso ro nama nalo manginani itu son. Besok maha murapak. Ang gurang di sepakon na mangingani naning mangingani yan no kami son. Bulu sumay la do. Isok ko son. Bulu si buto hoila. Besi sinujui sini murupe. Mau perjuang aku tuh masa 5 tahun ko son. Pokok na ima. Bulang boy humor nginok kalor sa jibon marsugot. Ima paling lambat. Sa buto hoy. Tahi. Haji ni apa nak pengusun? Tudi mamin nolaw. Sesudah keadaan nasi kola do pipindah kami. Borak nih. Tok songo ni pabini to tua mah. Dulu kami dek. Yang nak koni dia yang ni tutua nami. Sompak ni manu. Saya ada bawa saya ada buru. Ada sanggup dia itu membesong ni tua. Urupi ya Tuhan, urupi kami Tuhan.